Y durante transcurso di aña por a tuma nota cu a reemplasa mayoria luz di trafico rond nos isla pa un rotonde, sea spiral, turbo of un mini rotonde. Esaki a mustra di yuda alivia e fluho di trafico y pa e mesun rason ey DWA a opta pa continua cu e maneho aki. Nos conoce diferente tipo di rotonde na Aruba. Nos traha, ok, loke ta trahando recientemente ta mini rotonde. Nos a cuminsa cu ne dia cu nos a ripara cu nos instalacion di luz trafico a cay na ex Marathon y Banco di Caribe y nos tin problema pa cash computer cu ta stuur e luz trafico. Pa nos por evita e caos di trafico, nos a dicidi di construi e mini rotonde aki. Unda cu nos tin cu bisa ta cu el a yuda bastante, naturalmente durante di ora di horario di scol e ta pega, pero e ta fluha asina mas miho di loke ta prome. Y e concepto aki nos a bay traha y nos a bay aplica na cruzada di Paradera, na altura di Santana Paradera y cruzada di cu ta bay Babijn, Jabribari, Paradera y el a duna un bon resultado tambe. Banda di cu e rotonde nan a yuda na alivia e fluho di trafico, specialmente den asina yama peak hours. E inversion tambe ta uno mucho mas costoso. Ta uno no mucho mas costoso. Y nos a premira cu un di punto debil ta contra inversion relativamente bon. Nos ta drecha e situacion di trafico, aumenta e seguridad y e fluho di trafico. Y nos a dicidi cu nos ta haciendo di Pos Abou tambe. Nos tin un tambe di na CMB na Noord, pero nos a cuminsa cu un Pos Abou, nos a termina pa trafico diabierna cu a pasa ey. Y awor aki nos tambe a caba pavers na banda y pone wegmarkering pa nos por cera e linksafstrook y kier concientisa e automobilista cu el a cambia di un cruzada pa un rotonde pa nan por paga tino cu ne. E ta duna un bon resultado. Esun di CMB Bank si nos mester a temporalisa pa motibo di capacidad. So, manera menciona anterior, nos tin 30 caya grandi pa Africa e seis straten pa nos pa dia 22, cu e manpower cu nos tin, cu tin pa ta rotonde no tin, cu nos ta temporalisa pa si otro aña bay. Aparte di trabou ya caba andando, dentro di poco lo por nota un proximo rotonde riba Watty Vos Boulevard y tambe uno na cruzada di Frans Figaroa.